Cov phooj ywg nej saib nej lub neej uas mus rau nrhiav noj rau hav zoov hav tsuag ua mov noj txom nyem npaum li no. Rau qhov rau lub sij hawm tam sim no los ces thaum lub sij hawm kaj ntug sawv ntxov, lub sij hawm no yog lub sij hawm 6 moos uas tab tom yog lub sij hawm hnub pib tawm lossis txoj kev uas yog hais tias lub hnub pom, nws tau tias ntuab hnub thaum sawv ntxov na. Tej me hav nroj hav tsuag ntawm no nws yog ib qhov kev hais tias nws nyob rau tshiab khi, vim hais tias muaj tus dej nyob nrog rau tej hav zoov hav tsuag no ces nws ci tuaj rau ntsuab xwb xiab thiab tej me pob zeb no nws txawb tau zoo nkauj heev. Ntsia mus rau hais tias tej pob zeb no nws txawb tau tej lub loj thiab txawb tau muaj tej tus ntoo uas nws tuaj rau puag saud nws zoo nkauj kawg nkaus li. Ntsia mus rau puag tim qab ntug pom tau hais tias lub hnub yuav xav tawm lawm. Nyob rau tej hav zoov hav tsuag muaj tej tus ntoo loj kawg thiab zoo ua tsev kawg li, tiam sis nyob rau hav zoov hav tsuag no lawm muab tsis tau mus li. Ntshaw ntshaw li hais tias yog hais tias muaj tej tus ntoo no nyob rau nram tsev mas ntshe ua tau tej lub tsev uas zoo nkauj kawg nkaus li ntag na. Tej me nplooj tsawb no ntsuab xwb xiab yam li hais tias lawv nyob tau ywj pheej kawg li sub, tiam sis ntshe lawv teeb paj mas ntshe yuav raug nas noj li ntag, vim nyob rau hav zoov hav tsuag no muaj nas dhau heev lawm thiab. Tiam sis peb tuaj no peb kuj tsis coj li hais tias dab tsi tuaj mus tua nas li tiag. Nyob rau puag tim uas tauv ntoo no nej pom uas tim ntsia ntsoov tim no muaj ib tug nas tab tom dhia dhia, tiam sis mas nyob rau deb dhau heev lawm tus nas ntawd nws rub tsis tau los rau nej pom. Ntawm tus dej uas peb muab ntses yog tus dej no na, tus dej uas tsis ntws me me tiam sis ntws si thiab nyob rau tshiab khi xwb. Nyob rau cov chaw, qhov uas nej ntsia pem no tus dej tab tom los chaw lub vos hav pem no los mus. Tej chaw uas peb so, tej chaw uas peb so thiab peb ua mov noj, peb pw rau siav nyob ntawm no, tshuav ib tug kwv tij uas nws tseem tsis tau sawv pw cuv vos na. Tej riam tej hneev thiab tej iav uas peb tua ntses, peb tej hnav, tej uas ev khoom. Rau lub sij hawm no kuv coj peb mus saib tus dej kom pom meej meej hais tias nws loj li cas. Tus dej nws luj li no. Tiam sis mas ntshiab tau zoo nkauj heev na. Ntws si puag pem los mus ci nkaus puag ntsa lawm xwb, qhov muag pom xaus nkaus li lawm. Cov ntses uas peb muab tau na, cov ntses uas peb muab tau, peb muab tau npaum li no, tiam sis mas tsawg tsawg xwb yuav muab ua noj. Peb muab tau npaum li no ntses, tiam sis yog cov ntses me dhau li lawm thiab. Cov pas dej uas peb muab cov ntses los ne, kuv coj saib. Ntawm no nrad yog tej lub pas dej teev uas muaj cov ntses nyob. Ntawm no dej ntws si thiab npau tau zoo nkauj kawg li hauv qab no. Cov dej hauv qab no nws ntws tau zoo nkauj heev, ntshiab si mus puag nram na, xaus nkaus lawm. Txoj kev uas hais tias nyob nrog tej tus dej ntshiab si zoo li no pom tau hais tias kuj nyob tau yam li hais tias chiv fab thiab los ntses kawg li. Muaj tej me nas me noog, muaj tej me noog uas noj nrhiav noj saum nruab nqhuab, me kab me nraum, noj tej me npauj. Kuj muaj cov dav ntses uas yog ya mus noj ntses nyob rau hauv. Nyuam qhuav muaj ib tug ya hlo no nrad lawm tiam sis mas kuv thaij qeeb zog thiab tsis pom ya na. Tej me qhov chaw, tej lub me qab zeb zoo nkauj kawg li, tej me pas dej teev, tej me roj tsuag, tej me ntoo uas tuaj raws li ntug dej, nws raws lub niag qhov zeb no tod lawm xwb. Suav tau hais tias ntshe nws nyob tau kho siab heev tiam sis mas ntsia li peb pom no ces nws zoo nkauj heev na. Nyob rau tej qhov chaw no yog ib cheeb tsam uas zoo nkauj heev li, tiam sis kuj nyob deb zej zog los sis tej kev loj, lawv tuaj mus kev taw xwb yeej caij tsis los tsheb li. Ces peb thiaj tuaj mus so los sis tua ntses no mas peb thiaj nrhiav noj tuaj txog rau qhov chaw no xwb. Tej lub chaw no tej zaum yuav ua chaw nco rau peb mus tsev. Tej tus dej no yuav ua qhov chaw piav rau peb thaum peb rov qab mus txog tsev uas mus hais rau zej zog paub los sis tej kwv poj niam me nyuam paub los sis tej kwv tij paub na. Vim hais tias tus dej no yog ib tug dej uas ntim tau zoo nkauj, tiam sis mas rau lub sij hawm no ces nws kuj ntim ntshiab si, rau lub sij hawm nws loj ces nws kuj puv nkaus li sab puag tim tej no lawm. Nws kuj yog ib tug loj heev thiab, tiam sis tam sim no ces peb pom no ces yog ib tug kuj me me, tiam sis mas cov dej toj siab no ces muaj cov qhov zeb uas ntau dhau li no lawm ces tej ntiav ntiav pas dej me me no los yeej muaj ntses nkaum huv tib si li, tiam sis mas muab hais los no ces tus dej muaj ntsis ib nyuag txias thiab, nws raws li peb nqes tsis tau rau hauv, vim tias nqes ib nyuag pliag no ces no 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 ua peb tes txhav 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 li tias peb muab tsis tshua tau ntses li. Yog li ntawd peb thiaj li muab tau me me li ntawd ua qhov chaw li hais tias lub qhov chaw tshua hais tias peb tuaj mus muab ib zaug ntses rau tus dej no lawm xwb. Ces lub sij hawm uas peb muab ntses no ces thiaj li muab tsis tau ntau raws li siab xav, ces kuv coj rau peb plaub leej kwv tij tuaj mus muab ntses rau ib hmos rau ntawm tus dej no raws li txoj hmoo. Ces tsuas muaj npaum li no, tau npaum li no ntses rau qhov hais tias peb ua ib zaug ntses noj xwb, tsis yog hais tias coj los ua pub rau zej zog noj los sis yuav rau li ntawd ua rau peb noj lawm xwb na.